Big up Crosses TV. Crosses TV is for you. Cokehead gyal. Oh God, dem delusional. Cokehead gyal. We nuh waan go inna no party weh unu stink. Yuh stink nuh bloodclaat. Gweh. Yuh stink. Yuh stink nuh bloodclaat. Stinky di weed. Move yuh bloodclaat. A somebody yuh waan see yuh. Gweh. Somebody yuh nuh waan see nuh bloodclaat. A must somebody she waan bloodclaat see her fi true. But we get ban from bloodclaat party. Dem ban yuh from, if dem ban yuh from doctor, why dem cyaan ban we from party? If dem ban yuh from doctor, from dem ban yuh from bloodclaat doctor, why we cyaan get ban from party? Yeah, we nuh waan go round yuh. Gweh. And all dem a sister. Acid face bloodclaat people just stink. Hello? Unu sick stomach nuh bloodclaat. And all dem a, all she a talk, we nah go bloodclaat nowhere if we nuh feel fi go. So she can talk anything weh she waan talk. Yeah, we get ban. Yeah. And move yuh dirty bloodclaat, but get ban. Gweh, yuh party fit yuh. Gweh and go dash yuh di whole a yuh clothes dem weh yuh wear go bloodclaat party. Yuh stink nuh bloodclaat. Go dash yuh di whole a yuh clothes dem weh yuh wear go party. Stinky di weed. Yuh stink nuh bloodclaat. Gweh. If doctor ban yuh, we must can get ban from going away. Cause doctor ban yuh, I nuh waan see yuh. No, gweh. I want dem waan we seh we a come a party. Bitch, unu not even. Yeah, yeah. Yuh cyaan press di gyal button yah so. Mi a press yuh. Only thing mi waan press di gyal button fi go to di doctor. Yuh go press di button go to di doctor, go cut off yuh bloodclaat batty hole. Gweh. We a pull up nowhere, dem nah bloodclaat know when we a pull up. So at di end a di day, yuh nah know when we a bloodclaat pull up, gweh. Out rat. Anything we just waan talk, 'cause she know nobody over deh nuh afraid a she. Because she a duppy. Bloodclaat pebbles, gweh. Duppy, 'cause she don't do no damage. Mi nah stop tell her, mi nah stop tell her fi go look fi di man weh cut her inna her face and di gyal weh acid yuh. Yuh couldn't bloodclaat do dem. Nuh go look fi dem. Gweh. A nuh nobody yah so deh, so yuh mad. Mi nah chat to yuh. Mi near her body inna yuh bloodclaat mouth. Yuh cyaan wait. As we go live, yuh come pon we live. As we go live, gweh. Only thing mi afraid a, mi love a yuh stinking smell weh deh pon yuh. Only thing mi afraid a yuh stinking smell, mi love, and di something weh a leak from under yuh batty hole. Mi afraid fi even come round yuh, mi love, 'cause mi nuh want it drain pon mi. Gweh. And move and go cut out di something out a yuh batty hole. Use a stone and beat it. A dat yuh fi go beat up. Beat it up like garlic. Go beat it up like garlic and move yuh bloodclaat. Go and beat it up like garlic, garlic and nyam it too. Yuh see she boar tongue, every minute she a long out her tongue, and di tongue dirty, dirty, dirty. Must be true. Dirty tongue, bloodclaat, man. Why yuh tongue dirty? Mi seh, wait now. She, I don't know what's wrong with her because she put up, she deh pon one live and through mi go live and mi nuh have no filter, she a do di same thing. And mi seh di woman, I swear pon mi life, pon mi granny grave, Kenneth. Yeah, mother, yeah, mother, fi a big woman. When a gyal, she dead and a gyal, and she turn on her face and see mi, yuh know. I look weh, 'cause di woman fi one bloodclaat alien, one a dem something. But she so bad that when mi tek di bwoy, she never lick mi yet. And she so bad. I'ma tek yuh heartbeat as Cotton T, yuh never lick mi yet. So what kind of bwoy do, di bwoy do want her. Stinky di weed, it just a come. Yuh stink nuh bloodclaat. Gweh. Stinky di weed, it just a come. Stinky di weed, it just a come. Yuh move yuh stinking bloodclaat. Go beat up di something underneath yuh batty hole, mi love, and go eat it. Gweh. And stop go inna party and beg bloodclaat fi yuh fi go inna party and use one cup. Gweh, unu a hot gyal, unu a stinking gyal. Mi afraid a unu 'cause unu stink. Mi waan stop go round unu stink nuh bloodclaat. Unu stink up mi bloodclaat country. Pebbles, yuh stink nuh bloodclaat. Dirty stinking cranny Pebbles, and a we a see yuh and a we cut inna yuh face. Gweh. Gweh. 'Cause she, no, she a gwaan like mi and yuh cut her. Yeah, what's up? Mi supposed to have handicap inna mi blood, but doctor turn her inna handicap. A born she born so, but she have handicap. Doctor turn she inna handicap with two breast. Tell her fi strip and mek she show up pon di live. Tell her fi strip and mek she show her body pon di live. Tell di bitch fi strip and mek she show. Doctor turn yuh inna handicap and yuh never born so. Move yuh bloodclaat and go ask fi a refund. Gweh. Doctor turn yuh inna one bloodclaat handicap down to yuh breast. Every part pon yuh stink. Pebbles, go clean yuh toenail. Pebbles, go clean yuh toenail and yuh fingernail dem. Yuh stink. Yuh waan scour. Yuh waan scour wid a steel wood. Girl, yuh dirty, dirty, dirty. Mi a mad, yo. Yuh sick stomach nuh bloodclaat. Yeah. Handicap supposed to, 'cause such a bloodclaat born. But guess what? Doctor turn yuh inna handicap and yuh never born. So how dat bloodclaat look? Yeah, we broke dat style. We nuh come on a party. We broke, we nuh have a dollar. But all when mi broke, if mi come pon di live and mi seh, "Daughter, see di buy mi a buckle," mi a get it. And a dat a kill, yuh know. Right, right. If mi come and mi seh, "Daughter," but we nah fi beg nuh makeup fi go to bloodclaat party like bloodclaat she. But and yuh see di body dat, nobody nah chat to di stinking gyal. A hope a party she beg wi pay fi if she go in. She never pay fi go in a party yet. All in America recently. Never. All in America. All in America recently. Never. She never go to party yet. Never. Uh-huh. 'Cause remember we are the leading. Never. Remember we are the, remember when we come see we are the leading girls. And we still are the bloodclaat leading girls 'cause a di first key. We nuh ever holding on di bloodclaat and when we want one bloodclaat room, di first key. And I Me, well, 2023. 2023, well, 2022, bloodclaat gyal weh just a hold cane a gwaan like unu a somebody. Go and go clean out unu house. 'Cause all unu bathroom dirty. Every part of dirty, dirty, dirty. Miss Chiman deh America how much years? And she don't have a ID, and she still ugly. She do a whole heap a bloodclaat surgery, and she still feel a Humpty Dumpty. She do a whole heap a bloodclaat surgery, and she still a mind Chev. She still a give Chev a whole heap a bloodclaat money. Mek it mek sense. 'Cause when di gyal a talk bout sell pussy and give man money, a unu she a talk. A unu she a throw bloodclaat shade pon. A unu all a throw bloodclaat shade pon when she seh gyal a sell fuck and a give man dem money, 'cause a fi unu posse do dem something deh. A fi unu posse do dem bloodclaat something deh. A fi unu posse stay inna house and sell dem pussy and then turn and mind dem man with it. Which gyal can see mi and bloodclaat touch? Mi go beat up di something under unu foot like garlic and nyam it. Mi can't get out. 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 Stop call mi name. Mi nuh like yuh. Mi can't get out Batman 'cause dem afraid dat him and a call in pon him every minute. So mi can't get him out. Yeah, mi can't get him out 'cause dem a call in pon him every minute. Go throw, go bleach out yuh dirty tub. And it dirty fi true, naturally dirty when shut up, but I to wash my wig in it and whatever, no wig, 'cause the tub dirty, bad, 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 dirty. A be more, a be more rass dat, a be more rass dat inna da bloodclaat dirty bathroom deh, yuh mad? That's why when she come round my yard, bitch, yuh not even di bathe inna my bloodclaat house. Where? 'Cause she a gwaan like she a bloodclaat somebody. Nobody nuh recognize yuh, bitch. Nobody even a chat to yuh. Move yuh bloodclaat and go away. And go look like yuh even a burn up Barbie doll inna yuh pink house. Yuh furniture dem ugly like yuh face and pon yuh skin. Yeah, and go burn up dolly. She traumatize mi. She traumatize mi. When mi look myself, traumatize. But the kind of girl, mi nah inna no chat is bout she, because at the end of the day, girl, like how we afraid and we get banned. Yuh know where the two a we live, girl. Yuh know where the two a we live. Yuh know where the two a we live. Yeah, yuh want war with, yuh want war with we so much. Stop the talking. Just at least we get, at least we get banned from bloodclaat party, but yuh get banned from the doctor. Mm-hmm. The doctor dem afraid fi touch her and doctor stomach strong. Yuh get banned from the doctor. Yuh get banned from the doctor. Sister girl, put that something in the microwave. Put it a 1 minute and can come give sister. Yuh get banned from, yuh get banned from the doctor. We nuh want mix with no raccoon. Mi afraid a unu 'cause unu have rabies. A be a raccoon inna the party. Mi done with bloodclaat. Unu be a top gyal. After mi nuh tek batty man inna my bloodclaat hole. A be a bad man mi tek inna my hole. The whole a unu walk and fuck off unu one another inna bloodclaat. Go weh, Pebbles. Pebbles, yuh stink inna bloodclaat kind of gyal. Yuh calling name. Mi nah stop bloodclaat a mad yuh. Mi a mad yuh bloodclaat. I will pon my birthday, yuh deh pon my bloodclaat name, and people a seh yuh deh pon my bloodclaat name pon my birthday, 'cause yuh couldn't get fi bloodclaat tell mi happy birthday and a post mi. So yuh a mad. Yuh a mad out inna bloodclaat. Mi a mad yuh out. Pebbles, mi a mad yuh out till yuh ear a drop out. Mi a mad yuh out till yuh ear. Bust it up and seh, "Gweh, Kenneth a mad yuh. Kenneth a mad yuh." Dat one fi Kenneth and Macy a mad yuh. Gweh. Pebbles with a one stinking cup. She having a bloodclaat party. Mi deh pon this morning, mi tongue clean, and she tek it up pon her head. Woy! Mi seh, the woman a 28 and the woman look like she inna her 50s. And true mi 42, 16 to mi 43, I look younger than you, yuh feel bothered by it, yuh hurt by it. I bet yuh seh all the party dem weh yuh a go, yuh don't fix the something under the salad underneath yuh. But yuh want see the gyal fi do it. Weh? Why every day, why every day unu cuss the girl? Because she a bloodclaat Judas and she a bloodclaat wishy-washy bloodclaat. I see seh dat, that. Maya, come up on my live and go before mi block yuh bloodclaat. A who dat? A who? She a call Abby Sky Macy Cotton name, seh dem skin. My, oh my God, skin. A lie. Mother, she can't even walk near bloodclaat mother. Mother skin stain. And mother, mi never sit down beside her and smell her mouth yet, but fi her mouth rotten. I swear for my life, Father God, I beg that building ya drop down pon mi and kill mi. Mi seh the woman mouth rotten. Everything weh come from out her rotten. Rotten. Rotten gyal, a mi cuss yuh and tell yuh fi go bloodclaat doctor, nuh go weh. Gingivitis stroke gyal, gun inna throat. Go weh. But why Kenneth, why the bloodclaat Kenneth shoulda help her fix apartment? Eh? Right now, mi shoulda help her fi true, 'cause mi waan fling out Pebbles bed outside. And the pink settee weh she come out, mi seh, oh God, a pink settee deh never go spend all 3 months. 'Cause the something weh under her body weh leak the black water, dem must mess up that. And all when yuh put Pampers pon yuh bloodclaat body, it a go mess it up 'cause yuh a drain, bitch. Must stink. Is a must stink. Thanks. You don't want that? Oh, it hot. It does. Yeah. Yuh stink nuh bloodclaat. Go weh. Rotten through any, all, every family weh she seh she a cuss mi, mi love dem, love mi. Unu, yuh just see all the people dem name weh yuh call dem deh pon mi, but try that. Who never deh pon it? Pebbles. Who never deh pon it? Pebbles. All a the man dem name, everybody name weh yuh call, and yuh like, yuh want dem kill mi a Jamaica, dem still love mi, mi love. Mi cousin dem and everybody weh yuh seh a fuck mi, mi love dem, love dem bloodclaat family and come pon all mi bloodclaat boat ride. Go weh. Yuh miss it, eh? Yuh miss it, eh? Yuh miss it, eh? Dirty gorilla, yuh miss it, eh? Yuh miss it, eh? Yuh miss it, go weh. Yuh nah get bloodclaat no invitation yah so, yuh stink, stinker than the rest. Go weh, yuh stink up that eight, yuh stink up 859 Flatbush Avenue inna the likkle club. Yuh stink nuh bloodclaat. Yuh stink up the bus ride, yuh stink up everywhere, gyal. Yuh stink. Yuh want Dettol and bloodclaat Jeyes and meet yuh fi come meet mi, 'cause mi bring up something fi yuh bathe with. 'Cause yuh scent too high. Yuh scent too bloodclaat high. A move yuh bloodclaat. Go weh. Yuh soon start shit up yuh bloodclaat self. Yuh can't call no bloodclaat gyal name round yah so. Yuh can't talk. Mi family, a go mad yah with mi family dem. Pebbles, yuh see mi go down inna Science Hall and mi family dem love mi. Pebbles, mi have a blue book, mi can fly go any bloodclaat to go, even go enjoy myself with mi family dem. A true mi don't keep no party up here, yuh nah get to come in, right? 'Cause when mi run yuh like dog and seh mi nuh want yuh inna mi party dem, yuh still show up, bitch. Remember seh Kenneth run yuh and ban yuh from bare party? Kenneth ban yuh from bare party and bare Kenneth party, yuh still bloodclaat show up. Go weh. Yeah. Go weh dirty Pebbles, go weh dirty batty man, wench man, go use the something and beat out weh yuh have underneath yuh and beat it out. And that yuh fi go beat out. Go use a stone and beat it and lick it up, make it get soft, 'cause it too tough. Mi nuh want party with unu bloodclaat. Mi nuh want deh pon inna the same scene with unu bloodclaat. Go weh dirty monkey, gully monkey. Go weh bun up dolly. The gyal weh bun yuh up a live her best bloodclaat life, mi love, with her clean skin, mi love, a she fi go look for. A she fi go look for weh turn inna duppy and make yuh feel a scald dog and bun dog. A she fi look for the man weh slice inna yuh bloodclaat face. And party dem weh yuh a go. Save yuh money and go do yuh face. Save yuh money and go do yuh face, likkle girl. Save yuh money and do yuh face and stop going a party like yuh a gyal. Pebbles, yuh look stink. Yuh ever look stink. So yuh nuh come tonight, mi deh pon yuh. Yuh ever look stink. And go lick back big one, kick her up inna the bloodclaat wall. Out a 290. But big one kick her from inna the four corners of the wall dem. A big one fi go lick back. Out hard and bright nuh bloodclaat like yuh a good as. Go weh pencil. Go weh pencil. Yuh stink nuh bloodclaat. Yuh know, all yuh class, mi and mi family, yuh see dem still love mi. What more yuh want? What more yuh want? What more yuh want? Dirty Pebbles. Dirty, stay bad, cut inna face, Chucky the bride. Bun up body, scald dog gyal. Go weh, mi a mad yuh. Mi a mad yuh. Mi nuh want a friend from yuh. Yuh nah get fi see mi face, a babe. Yuh nah get fi see mi pretty face. Mi nah come beside her now. Yuh nah get fi see mi pretty face, a bloodclaat. Yuh want, every party mi going a, mi nuh chat to yuh, just a look pon mi so. Gyal, memba yuh torment over mi. Gyal, memba mi a mad yuh. Gyal, memba yuh jealous over mi, the bloodclaat. Yuh just want see Kenneth face, so yuh nah see it. Yuh nah see mi face. Yuh sad nuh bloodclaat. Go and read a Bible or go and make a book and sell it, because yuh have a lot of things that go on in yuh life from when yuh come out, weh yuh go through. Write a book and go sell it and do yuh face. Nah, look, man. And move yuh bloodclaat, dirty batty man, wench man. Gweh, dirty Pebbles and a cranny inna bloodclaat. Gweh, yuh obsessed. Pebbles, yuh obsessed nuh bloodclaat. No gyal yah so, mi nuh waan go inna party wid unu cau bare raccoon. Pebbles, unu stink. Mi and a stinking gyal nuh supposed to inna same crew. Pebbles, all yuh drawers dem stink. Everything bout yuh stink, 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 stink. Stop argue wid wi and go argue wid yuh bathroom. And from whenever wi come a yuh house, come tek no picture wid yuh shower. And a gyal yah seh did come a yuh house, come tek yuh picture wid yuh shower. Gweh. Pebbles, go do yuh teeth. Yuh look how much things yuh waan do. Yuh a run inna party every day. Yuh a tell gyal bout gyal get ban from party and yuh get ban from doctor. Yuh get ban from party. Which one unu woulda prefer? Get ban from party or get ban from doctor? Which one unu prefer? Which one unu bloodclaat prefer? Gweh, Pebbles, everybody bloodclaat skin up dem face offa yuh and yuh a human being. Yuh nuh dog, yuh nuh goat, yuh nuh hog, and yuh have a different smell. Yuh nuh dog, yuh nuh goat, and yuh have a different bloodclaat smell. Gweh, yuh obsessed. Yuh obsessed. Kenneth have AIDS from 17, and Macy have it from she a 22. But wi look good wid our own, though. Wi look good wid our own. Wi look good wid our own, the bloodclaat, and wi still nuh look like yuh. Wi still nuh look like yuh, but yuh nuh have no proof of that. And that no. And wi have proof. Yuh nuh have no proof, but wi have proof of yuh. Wi nuh fi talk. That's something more. Pebbles, wi have proof of yuh. Wi nuh have no proof, yuh nuh have no proof of that, but wi have proof of yuh. Wi talk, wi talking now. Come in and talk with dem something dem love, but no gyal, cau I come and I sort that. Anything mi have, mi supposed to have it from long time, mi a big woman. Yeah, mi a tek man long bloodclaat time. Yeah. And unu come out early, mi love, but a di doctor weh ban she, mi love, go tek yuh medication dem and stop going a party, mi love. And that yuh need fi go do, go and take your medication and stop going to party, party. I can bet yuh seh yuh backle still full. I can bet yuh seh yuh backle still full. She can't clown out, and she can't bring down Phoebe. She and Phoebe nuh inna no category and no league, none whatsoever. No, but she seh wi get banned from party. Yeah, and mi ban myself from party, Pebbles, from mi don't go yuh party. A your party mek mi ban myself. Cau mi never waan see di sight of that bloodclaat. Gweh, gyal, a true mi nuh go yuh party. Eh, mi nuh go yuh party, a dat a mad yuh. A dat a bloodclaat kill yuh. Gyal, of course mi get, from mi ban myself from mi, yuh nuh see mi a your party, cau yuh waan see mi. Yuh waan see mi. Yuh waan see mi. Yeah, man. Pebbles cuss Abby, Sky, Catalina, Phoebe mother and Kenneth. She bad, yeah. All right, mi a tell yuh. Yeah. A stink she stink. A stink she bloodclaat stink. Dem stink. Phoebe a cleaner gyal fi bloodclaat. She a bad mind, dem bad mind. Dem bad mind a bloodclaat. Actually, gyal, bad mind. I mean, actually, the gyal step up in her life. Phoebe, gyal, look how yuh house clean. Dem cyaan do dem something deh, yuh know. Dem cyaan do dem something deh. Dem cyaan do something deh. One thing with Phoebe, Phoebe ever clean, mi love. Mi never see she have a broom inna her hand yet. Di amount of live weh she go pon, mi never see her have a broom inna her hand. So come up deh, 'cause mi waan help mi write this something, yeah? Yeah, come up on di next one, yeah, come, I go play bingo. All right. Bye, blue tick. And move on a bloodclaat and go and stink nuh bloodclaat. Nothing yuh cyaan do and win. Mi couldn't get fi come a party, it a mad out yuh stinking bloodclaat. Yuh batty hole a rotten out. Yuh batty a rotten out. Everything pon yuh a rotten. Yuh mouth a rotten. Yuh teeth dem change color. Everything, mi love. Yuh get AIDS too quick. If not di AIDS a bloodclaat days, so yuh nasty. And yuh a talk bout yuh a gyal, yuh a nasty cokehead bitch. All yuh tongue, yuh tongue have bare bloodclaat water bun pon it. Dirty Pebbles. And she a long it out so. Like she waan show people seh she, mi nah tell her that. All di man and woman a praise her tongue supposed to ignorant, although dem have on gloves. Dem have on gloves. Mi If I wonder if dem have a mask, have the after effect and the smell a come out her mouth. Gyal, mi ban myself from mi nuh go yuh bloodclaat party. And mi ban myself from mi nuh go yuh bloodclaat party. Mi ban myself 'cause mi nuh want deh round unu raccoon, unu beer rabies. Pebbles, unu stink. Unu stink up all the likkle bloodclaat club at 8 and 9 Flatbush. Unu stink up the club. Especially you, you have a strong bloodclaat odor. You have a strong bloodclaat odor. Mi nah stop mad yuh, mi a mad yuh bloodclaat. Yuh nah, yuh ignorant, yuh can't see mi pretty face, eh? Yuh nah see mi pretty face, a bloodclaat. Yuh nah glimpse it from the side or from the left, mi love, and look up. Weh? Mi hate unu inna bloodclaat. Bitch, yuh know Short Kenneth bloodclaat live. Gweh. Memba yah seh was yuh bloodclaat resting place, bitch. Memba yah seh was yuh resting bloodclaat place, Pebbles. Go clean out yuh dirty shower. And go full it a water and go drown yuhself inna dat bloodclaat. Gweh. Go drown yuhself inna dat bloodclaat. Go drown yuhself inna di bloodclaat shower. Nuh worry bout no handicap weh inna mi family, 'cause doctor turn yuh inna handicap and put on two big breast pon yuh bloodclaat. When yuh feel a likkle bout yuh, yuh want inna gyal, yuh want inna league wid gyal. Yuh want be top gyal and yuh a nuh top gyal, yuh a stinking gyal. Pebbles, di only badness mi know bout yuh, so yuh bad inna stinkness. Yuh stink bad, bad, bad more than everybody weh mi know. A di only bad bloodclaat record dat yuh have. Yuh nuh real bad gyal inna life and gyal bun yuh and man cut inna yuh face and yuh haffi keep dat and live wid dat till yuh rotten out, gyal. Gweh. Yuh stink nuh bloodclaat, mi hate yuh. Come offa mi name now, mi hate yuh, mi nuh like yuh, mi hate yuh. Mi alone can tek yuh on, dirty bloodclaat Pebbles. Mi nuh need nobody fi seh nothing. Pebbles, yuh stink. Yuh stink bad. And who yuh want who fi be? Go lift up yuh foot and look under yuh, use a stone and beat up di something under yuh weh a gi yuh problem. Mek yuh uncomfortable inna yuh house. At least no doctor never ban mi yet from dem bloodclaat clinic. And mi never tek no appointment yet, mi love, and hear seh di bloodclaat, mi nah, it full up. Yuh chippy choppy bloodclaat, gweh. Unu stink like dog, gweh. If I come, mek I grab yuh inna dis bloodclaat and cook yuh. Around a dis bloodclaat, if I come, dirty maga cranny dog, bun up drunk stall dog, stinky di weedy. Yuh stink a bloodclaat, gweh, mi scan yuh. Doctor turn yuh inna handicap, lift up yuh chest and show dem how di doctor do yuh. And no, no refund back a bloodclaat dat. Gweh, yuh stink. When yuh put on two likkle nice breast to yuh bloodclaat body, yuh know seh yuh body cranny and wishy-washy and maga, then mi, Kenneth, coulda mek yuh bloodclaat, even mek mi drop a bloodclaat ground. Or yuh can trip my foot fi mi drop a ground. Yuh stink nuh bloodclaat. Go clean out yuh toenail and yuh bloodclaat foot dem. And yuh fingernail dem. Everything bout yuh stink, Pebbles. Yuh sheet stink, yuh house stink, yuh bathroom dirty. Everything. I wanna make a book. I am stink. My name is Pebbles. My bed is stink. Everything fi yuh stink nuh bloodclaat. Pebbles, mi nuh done wid yuh yet, 'cause mi a go back. When mi can see mi go deh. Yuh a call up mi name too much all pon mi birthday and mi nuh see yuh. Yuh a call up mi name too much all pon mi birthday and mi nuh see yuh. Mi lef di party gi unu, 'cause di whole a unu stink. Mi a 30 bloodclaat 6. Mi do mi time inna bloodclaat party. Mi nuh waan go round unu, 'cause none a unu nuh mek no sense and mi nuh fuck man. Unu dirty bloodclaat, unu stink nuh bloodclaat, stinky di weedy gyal, yuh stink, go bathe. Nah stop seh yuh stink, 'cause mi know bout it. Nuh worry bout my handicap, mi love, weh inna my bloodclaat family. Yes, yuh call up di whole a dem name and di whole a dem deh beside a mi. Gweh, a dat a mad yuh and a dat a bloodclaat kill yuh. Gweh, yuh want some family love. Tell yuh mother fi tek a plane and come visit yuh nasty bloodclaat and come help yuh clean out yuh dirty house and yuh dirty bathroom. Yeah. Tell yuh mother fi tek a plane and come visit yuh before yuh start shit up yuh bloodclaat self. A dat yuh fi do, 'cause memba seh unu a top gyal and unu a dis and gyal. Tell yuh mama fi tek a plane and come visit yuh. At least mi can visit my mother. Mi can visit her nuh bloodclaat, 'cause she birth mi good. Gweh, Pebbles. Gweh, yuh mama a scan yuh, yuh mama free fi visit yuh. Memba yuh have yuh own house now, so she can come. But her mother bring her come a foreign. She wicked and lie, see. Nothing but bloodclaat, yuh stink nuh bloodclaat. Go beat up di something weh deh underneath yuh bloodclaat foot. Understand? Yuh a talk bout ban from party. A nuh mi mek dem ban yuh from di hospital. Yuh get ban from doctor. Look from when yuh fi go cut out weh yuh have underneath yuh rotten. Look from when yuh need fi go cut out weh yuh have underneath yuh rotten and a bloodclaat spoil. Stinking gyal. She a go wait till it too late and it get out a hand. Yuh a go wait till it too late and get out a bloodclaat hand. Gweh, duppy bat. Stinky di weed, it just a come. Yuh stink nuh bloodclaat. Gweh. Mi a mad yuh. Mi a mad yuh. Mi a mad yuh. Mi a mad out yuh bloodclaat. Gweh. Yuh have a acid weh yuh seh yuh have inna yuh house. Mi love go throw it inna yuh mouth and inna yuh batty hole. Go throw it inna yuh mouth and inna yuh batty hole. People dem come in yuh house and seh yuh bathroom dirty, and yuh a draw di shower curtain and a video inna bathroom. Who does that? Fucking nasty bitch. Go on your knees and clean your fucking nastiness. Go and clean up your nastiness before yuh come pon media come argue wid bloodclaat gyal. No gyal nuh bloodclaat sick and no gyal not even a talk bout bloodclaat yuh. But true as wi click wi live, yuh notifications bloop, Kenneth dem fi yuh get, yuh deh pon, yeah, Kenneth, a mi see a live now, mi a go live, 'cause yuh sad nuh bloodclaat. Sad. Yuh inna yuh house and deh pon, yeah, dem gone live now. Yeah, yeah, dem gone live now. Yeah, yeah, dem gone live now. But wait till mi phone come back, mi a go rub out yuh bloodclaat and show yuh how fi clean bathroom. Watch mi and yuh. Pebbles can't beat no girl over here, so mi love. A talk Pebbles a talk out her mouth. Pebbles, remember Big, I know she nuh lick back Big One and Big One kick up her bloodclaat. A Big One go, girl, go lick back Big One. I nah lick back Big One. Nah war, mi nah war wid yuh, Pebbles. Mi nah war wid yuh. Mi nah war wid yuh, Pebbles, 'cause mi afraid yuh something bout spam mi and leak pon mi. She seh, "Unu nuh bad, but now yuh did a, but then yuh did a different in Jamaica. So how yuh nuh bad?" Mi see Abby one whole part, but mi never see Abby cranny yet. But mi always see Pebbles cranny. Pebbles cranny from up, from inna her face go straight bloodclaat down. She cranny bad. Oh my God, she cranny. Her blood bad. Her blood mek she look so if yuh see her inside. Bad to bad, we used to encourage her fi go a doctor. So mi nuh know. Mi nuh know. That's why mi nah go talk back to her, beloved, 'cause before she come argue wid mi and mi draw her inna bathroom and seh fi go a doctor. And she don't think her pill bottle dem always full and can't shake. Yuh never hear like two in there or three. Memba yuh can't come fi mi, dirty gyal. Memba mi Kenneth mouth deh nice. Memba yuh bun bad lamb fi mi go Jamaica. Yuh talk di things dem bout mi family dem, yuh talk this and that. Dem love mi nuh bloodclaat. Yuh know so much wet, wipe dem all away. All mi man cousin dem a wipe off mi face. When dem throw liquor pon mi, a wipe off mi face, and dat a kill yuh. Gweh. Pebbles, down to yuh own a mumma scan, yuh nuh bloodclaat. Gweh. And move yuh bloodclaat. Grey Goose, raccoon gyal. Stop going a bloodclaat party and go look bout yuh bloodclaat self. Gweh. Stop going a party. Gyal, I want going a party. Sky. I want gwaan. I just, because she's an outcast. She's an outcast. So it's a play wid her nuh bloodclaat. And then the Stay Bad Nation will never embrace her. Because dem know seh she's a bloodclaat Judas. She prove it to dem that she's a Judas. So dem just a go use her and then just eliminate her. Why she waan go all the way a Boston Road when she know the address dem? She know all of the addresses dem. She know all the... Cha? We get banned from every party, my love. Yeah. We get banned from everywhere. Phoebe. Quintinella. Yeah, that's how yuh sign for bag a dog for true. That's how yuh never sign for bloodclaat bag a dog for true. But mi was never a bloodclaat press button and no gyal can't press mi. No gyal can't bloodclaat press mi, 'cause no gyal can't mek mi go weh mi nuh waan go. No man nuh did a encourage mi fi come. No man nuh did a encourage mi fi come. Yeah, 'cause dem fraid a Batman like puss. So fi di gyal weh a seh, oh, dem seh mi can't tek Batman. Mi a try tek her out, but every time mi try tek her out, dem calling pon her. Dem calling pon her, mi love, so dat right so show yuh seh dem fraid a her. Dem nuh want mi daughter come up because dat, I'm gonna tell daughter, don't look pon dem. Yeah. Yeah. If mi did tek Andrew, and Andrew was the love of her life, and when mi and her a war, she couldn't bloodclaat come near mi. Mi never get a lick from her. And mi give her a whole heap a lick. Mi gyal, and mi shout out to mi love. She try play. A true unu don't even know. If unu did know, unu just seh. But deep down, deep down dem know. Deep down dem know what time it is, mi love. Mi nah bloodclaat spend mi money go a certain party, yuh mad? Mi stop it. A fi mi nah look no bloodclaat good name. And a good name mi a look. And mi nah go amongst no bloodclaat stinking people because at the end of the day, mi a go spend mi nice clean money. Mi a go go inna boutique or inna high-end store go shop. And then mi a go in deh and mi a go just feel like mi just too much because mi a go seh it's all about me. And then at the end of the day, she block all a wi. A lie. Unu class her then. Unu angle her. Mi go keep her next life, unu angle her. Unu need fi angle her, angle her like dog. She burn up and sad. She's a very sad girl. But anyway, guys, a business time now, mi love. So mi know mi nuh idiot gyal, 'cause she never bloodclaat lick mi. And if Abby did deh pon something, anything at all, Abby, mi tell Abby already, 'cause at the end of the day, a wisdom and wise. Years of wisdom. And a yesterday or today mi a do bloodclaat this, mi love. So unu rejoice and have unu good day and have unu feel day and enjoy unu win. Unu win. Unu a the leader. We're scared. We're very scared. We're scared individuals. We're afraid of all of you all. And we don't want no problems with unu. So we're very scared that we don't want to get something there. We don't want something there. Jesus Christ. She block wi for real. All right, guys. So, all right, guys. So, unu drop unu bid. So, unu play. Okay. We're taking an intermission and we're gonna play bingo. Yeah, we're gonna play bingo. And you know, we just have to toast to this. Daddy, that work. Some gyal nuh have no account. Oh Lord. Yeah. Yeah. Then wait now. You know, sometimes mi a give her out, when mi a talk her out, she's a What? Buy the chicken up in the house. Yeah, gyal. Who a play bingo? Who a play bingo? Dem full a dust. Who a play bingo? 'Cause mi a go over mi life, 'cause mi a rub out dem bloodclaat. Mi a go over mi life, mi a charge mi phone and mi phone just dead. Mi not even know. Mi not even know seh mi phone did a bloodclaat dead. Mi and her bloodclaat. Unu ignorant, unu only ignorant fi gyal so. Yuh want a bottle a bloodclaat lamp, lamp oil too good fi her. Pebbles waan wash out. She waan send a pad. Dirty batty man, wench man waan send a pad. Gweh Pebbles, yuh tormented mi and mad yuh. All pon mi birthday, yuh waan go, yuh waan argue di people dem and dem nuh do nothing, but a mi yuh waan seh something to. Yuh ignorant when yuh nuh get fi come a di party. Yuh ignorant when yuh nuh get fi come a di party. Yuh want a bottle a bloodclaat blood. Dat yuh want. Pebbles, di doctor turn yuh inna handicap. Yeah. Mother, gwaan go bingo, gwaan go play bingo. Mi a go over mi life now. She a try very hard fi fit in with di worst body people dem, with di stay bad body people dem, love. 'Cause di whole a di people dem inna di clique nuh mek no bloodclaat sense, and di whole a dem a duppy. Di whole a dem from top to bloodclaat bottom, and dat mi bloodclaat seh. Di whole a unu a germs. Di whole a Yes, Auntie Rose Gold, big up yuhself. Some dirty people, some dirty people just come too bad and come through bloodclaat and go at dem a somebody. Unu come a foreign too late. Mi glad mi did come early. Move unu dirty bloodclaat. Never see come see. Doctor turn unu inna bloodclaat handicap. With di two bloodclaat. Guys, unu drop unu bid. Can yuh go on and play bingo? Dem move dem bloodclaat. 'Cause mi nuh have no time fi dem right now. Yeah, mi nuh have no time fi dem right now. All right, all right. Mi a gone over mi life. Mi a go rub out di stinking gyal over mi life. Bloodclaat, she frighten fi mi all di while, 'cause she frighten fi bloodclaat mi. 'Cause girl, mi did tek yuh love, mi tek yuh love off yuh life, but yuh never do nothing about it. Move yuh bloodclaat. Go do some, come do something about it now. Right deh so. Di bwoy nuh want nothing, di bwoy nuh want lay down with nothing weh smell like shit. Pebbles mouth smell like shit pit. With her dirty. All right, Harvey Central, baby. Pebbles is a dirty, dirty girl. Dirty girl from inna real life. Stink. Everybody weh go round her know seh she stink. Yeah, everybody weh go round her know seh she bloodclaat stink.